Ba oan sira ne'ebé ke agora hamriik iha oin. Imi bolu ami. To'o imi-nia aman falur. Jenerál. Imi uluk. Temi uluk dehan pai Jenerál falur, duké imi bolu Señór Jenerál falur. Hanesan mós imi bolu ha'u, Pai Jenerál Lere, duké imi bolu Sua Exelénsia Señór Jenerál Lere. Imi baibain bolu imi-nia avó Nana. Ida-ne'e kultura ida ne'ebé ke imi-nia maluk gerejeiru sira kaer ida-ne'e iha situasaun ne'ebé difisil. Maibé kuandu jenerál falur sai, oinsá kona jerasaun foin-sa'e mak sei komanda imi. Ami mai komanda imi, la'ós atu profisionaliza imi atu sai hanesan nasaun sira seluk. Maibé ami mai harii aliserse atu instituisaun bele sai forte. Atu harii Forsas Armadas la'ós fasil. Ha'u kedas iha 2000, tinan 2000. Kombate boot ne'ebé ke ha'u mós envolve iha laran. Halo esforsu hotu-hotu, Timor-Leste mós tenke iha ninia Forsas Armadas ida. Imi sira ne'ebé ke ohin loron imi ohin halo juramentu. Liafuan ida mak imi labele haluha. Kuandu nesesáriu, ha'u fó ha'u-nia vida ba ha'u-nia nasaun. Ne'e labele haluha. Úniku iha Timor, só Forsas Armadas mak uza termu ida-ne'e. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Ema sobu soberania, sei sama imi-nia isin-mate ema sobu soberania Timor-Leste nian. Hanesan imi-nia inan-aman gerrileirus FALINTIL. Ema rai seluk atu ukun Timor. Só liuhusi ami-nia mate. Bainhira ami la mate, gerrilleiru ida de'it sei kokore nafatin to'o ukun rasik an. Ohin loron FALINTIL transforma an ba Forsa Defesa Timor-Leste. Ne'e mak ohin imi halo juramentu. Imi sira-ne'e mak aban-bainrua ou mobilizadu ona. Balu ba terrestre, balu ba navál, balu ba aéreu. Balu ba forsas espesiais, balu ba polísia. Ohin molok imi atu halo juramentu, imi-nia ofisiál lee regras, normas, RDM, Regulamentu Dixiplina Militár, lalun portugés, imi ladún rona, imi ladún komprende. Mas ohin primeiru númeru dehan katak, kuandu nesesáriu, fó ó-nia vida. Signifika katak nasaun ninia vida boot liu ó-nia vida. Entaun tenke fó ó-nia vida ba ó-nia nasaun, ba ó-nia povu. Ha'u hanoin katak imi mesak joven de'it. Ha'u-nia oan, ha'u hadomi imi. Maibé tempu to'o ona, ha'u tinan 70, ha'u serví Estadu nasaun ho ha'u-nia maluk sira seluk durante tinan 46. To'o tempu, ha'u-nia direitu, hanesan mós ha'u-nia maluk sira seluk. Ne'ebé ke ohin ha'u temi sira-nia naran, no mós sira seluk-seluk. Direitu atu serví fali fali. Ita nu'udar ema, nu'udar sidadaun, iha devér rua de'it. Devér serví Estadu, devér serví nasaun, devér serví povu. Ida. Devér ida seluk mak serví família. Ida-ne'e de'it ona. Atu serví buat seluk la iha. I ha'u, husi ha'u-nia reforma, ha'u atu ba vida sivíl. Mas buat ne'ebé ke ha'u sei bele atu serví Estadu, ha'u bele serví. Liuhusi dalan, Ha'u-nia kandidatu ba Prezidente da Repúblika 2022, 2027, se ita-nia povu fó bensaun ba ha'u. Tanba ha'u-nia riku, ha'u-nia di'ak ba serví nasaun no povu. Hanesan mós ba imi. Buat seluk la iha. Imi-nia di'ak, imi-nia riku mak serví nasaun, serví imi-nia povu. Ha'u bele dehan katak imi ne'e, maioria jerasaun patriota, imi tenke hatudu imi-nia komportamentu, imi-nia hahalok, imi-nia liafuan. Atu bele suporta imi-nia komandante sira. Atu lori instituisaun ne'e ba oin. Imi iha imi-nia difikuldades, problemas, obstákulus, labele ta'uk atu enfrenta, barani nafatin. Nu'udar Forsas Armadas ba oin. To'o ne'ebé maka imi-nia matan taka ona, entaun mak ne'e ona. Mas enkuantu sei moris, la'o ba oin. Timor ita-nian. Forsa Defeza Timor-Leste ita-nian. Imi maka na'in. Imi na'in tanba saida? Imi ohin jura. Ita atu na'in ba buat ida, ita tenke jura, dehan katak, ha'u jura ba ha'u-nia sasán ne'ebé ke ha'u sei na'in ba nia. Ha'u-nia ezijénsia ba imi. Ha'u-nia oan soldadu foun. Dixiplina. Responsabilidade. Nu'udar soldadu, saida mak imi halo. Regra militár dehan katak, primeiru kumpre, segundu maka reklama. Ida-ne'e maka militár nia kultura. Uluk ai-dala mós, imi-nia aman, imi-nia avó. Ami kuandu fó orden, nia hatene katak nia bá kanek, nia bá mate, maibé nia kumpre. Ninia destinu naruk nia fila, destinu to'o nia mate iha kombate. Tanba ne'e ha'u husu ba imi, dala ida tan, dixiplina ho responsabilidade. Labele haluha juramentu ne'ebé imi halo. Ha'u hanoin katak, hanesan ohin dehan, loron dala ikus, ha'u hamriik hatais sivíl ida-ne'e. Hamriik iha oin, imi-nia oin. Nu'udar militár. Juridikamente, aban ha'u sei hatais fatin. Tau ne'e 73. Loloos ba 74. Mas ema hotu-hotu lei. Ita kumpre lei. Ha'u sei aban entrega ha'u-nia komandu ba komandu foun. Imi-nia aman, imi-nia pai, Jenerál Falur Rate-Laek. Ne'e loron dala ikus. Ne'e la signifika katak atu abandona, husik instituisaun ida-ne'e. Instituisaun ida-ne'e ne'ebé ke ha'u mós fó ha'u-nia kontribuisaun maka'as. Ha'u lori ha'u-nia fuan sorin ba servisu seluk, ha'u-nia fuan sorin, ha'u-nia hamutuk ho imi. Obrigadu dala ida tan ba imi hotu. Liuliu ba ukun-na'in sira. Liuliu ba ha'u-nia Ministru Defeza, dala ida tan obrigadu. Bele fasilita ha'u-nia estatutu sai nu'udar jenerál reformadu atu bá kompete iha área polítiku ho ha'u-nia maluk polítiku sira seluk. Obrigadu.